message de paix, d'amour et d'amitié, de paix, d'amour à partager. Et c'est sa jeunesse qui l'a fait voler. Une colombe est partie en voyage pour faire chanter partout sur son passage la paix, l'amour et l'amitié, la paix, l'amour, la vérité. Quand elle ouvre ses ailes, c'est pour la liberté. Elle vole, elle cherche le soleil, elle rêve de merveilles, elle espère arriver. Elle croit qu'il y a quelque part un pays pour l'espoir et qu'elle pourra le voir. À travers l'histoire, l'union entre le Liban et la France s'est avérée une relation de culture, d'amitié et de solidarité. Parce que c'est vous, parce que c'est nous, a dit Emmanuel Macron lors de sa dernière visite au Liban. Nous, Libanais francophones, enfants de l'espérance, sommes venus déclarer avec courage que l'espoir en un avenir meilleur est l'arme qui nous guidera dans les moments les plus difficiles. Finalement, à l'occasion du jumelage et du mois de la francophonie, nous dédions ces poèmes émanant du cœur à nos pères afin de renouveler notre attachement à la France. Quand tu n'en peux plus et ton chemin est parsemé de peines, quand le malheur est en surplus et la détresse semble reine, souviens-toi qu'une lueur d'espoir vient déchirer le noir pour t'éclairer la vue. Souviens-toi qu'espoir veut dire bonheur. Aujourd'hui, demain, à n'importe quelle heure, il ne faut jamais baisser les bras, mais croire en le jour meilleur. Et quand la vie déroute tes pas, souviens-toi que l'espoir, c'est la foi, le seul signe porteur de joie. Laisse l'espoir te guider sur les voies de la liberté. Et lorsque tout semble s'arrêter, même quand tu ne veux plus supporter, souviens-toi de ce feu divin, de cette phare, de cette sérénité, qui l'arracheront au ravin et te sauvera de la cruauté. Espoir. Où es-tu? Où vis-tu? Dans mon cœur, dans mon cerveau, dans la nature, dans un caveau. Tu coules dans mes veines, tu consoles mes peines. Oui, espoir, je t'appelle, viens vite m'arracher, comme Noé dans son archer, à l'injustice, à l'opacité, viens me sauver du désespoir, viens chasser mes idées noires. Oui, c'est toi, espoir, que j'ai longtemps recherché. Je viens m'adresser à l'obscurité de mes jours, je viens portant ma joie et mon secours à mon âme qui a perdu l'espoir, à mes yeux qui ne voient que du noir. Je vivrai au rythme des saisons, je frémirai même sans raison. Espoir, tu es mon abri, ma maison, qui contribue désormais à ma floraison. Je viens combler d'optimisme et de bonheur, rendant hommage à l'espoir, mon éternel sauveur. Contre les affres d'une vie dure, je viens crier, sourire, je l'admets, je le jure. Sentiments recherchés au plus profond de notre cœur, aux moments les plus désirés, à la dernière heure. Défenseur de l'humanité, sauveur des millions de vies, tu es lumière dans l'obscurité, tu es garant de vitalité. Je t'acclame par mille cris sur les chemins de la liberté. Espoir, espoir, ma vie se noie dans un océan de bonheur, et à chaque pas, tu me traces un nouveau parcours. Je chéris tes mains panées de candeur, et j'adore mes nuits enrobées de velours. Espoir, quand tu vogues autour de mon âme,
Voici mon corps entier qui ressent ta flamme. Quand mon cœur chemine sur les allées de l'amour, je sens enfin le parfum des plus beaux jours. Espoir en Dieu. Survivre dans ce monde hostile, Dieu, que c'est difficile. Nous ne sommes que des enfants, heureux et innocents. Mais bon, il faut garder ton esprit que dans la vie, il y a toujours des défis. Qu'on perde un proche ou un ami. Un grain ne grandit pas sans eau. Il attend la fin de la tempête, son chaos. Et l'espoir n'a pas de fin. C'est le don de Dieu et de tous les saints. L'espoir. Pour toi, plus rien ne va. Ton monde s'est écroulé. Tu es dès lors désarmé et tout s'achève là. Nous avons tous été rabaissés. Cette sensation amère nous suit partout. Où nous a claqué les portes au nez, l'univers se retourne contre nous. Il ne faut surtout pas abandonner. Continuons à avancer pour voir, au bout du chemin bien ancré, le mot qu'on désire, espoir. L'espoir. On a tous des difficultés, ténèbres et obscurités. Il faut garder l'espoir, et ça c'est les idées noires. La foi est notre richesse, jamais seul face à la détresse. Allons ouvrir les cœurs, offrir au monde des fleurs. Espoir, je te chuchote, panse mes blessures, brise mes chaînes, sème l'amour, efface la haine. Espoir, as-tu une ombre? Oh oui, celle des colombes. Le jour se lève toujours pour toi et nous indique l'avant de bois. Ta présence nous est très chère et nous fait tournoyer dans les airs. Tu donnes un goût à notre vie, c'est tellement réjouissant que tu sois ici. Nous te remercions infiniment, nous qui t'aimons tant. L'espoir. On a tous des difficultés qui sont là pour être surmontées. Il faut garder l'espoir, chasser ces idées noires. Il faut oublier le passé et arrêter de désespérer. Croire en l'avenir, effacer les mauvais souvenirs. L'espoir est un sourire qui t'aidera à tout réussir. Une lueur d'espoir. Dès que le soleil se lève sur nos yeux éteints, nous nous réveillons pour un autre jour, où une réalité incertaine nous attend toujours. Nous nous redressons et nous continuons un chemin inconnu, peut-être déjà vu. Même si nous n'en voyons ni le début, ni l'issue, nous persévérons encore, nous avançons. Espoir qui nous guide et nous pousse vers l'avant, reste dans nos âmes encore quelque temps, pour embellir nos tristes visages, apaiser parfois nos rages, nous laisser rêver d'un nouveau jour. Rêver de justice, de gloire et d'amour. L'espoir. Ces jours durs vont passer, nous ne devons jamais céder. Oublions les mauvais souvenirs, ayons la foi en un meilleur avenir. Ne perdons jamais l'espoir qui dissipera l'emprise des idées noires. Nous ne savons jamais ce que l'avenir nous offrirait. Mon Liban, c'est l'incarnation de l'espoir. L'espérance,
C'est notre premier devoir. Les Libanais ne baisseront jamais les bras. Jamais mon pays ne m'abandonnera. Malgré toutes les difficultés et les problèmes à surmonter, les Libanais ne cesseront point de lutter pour leur futur, leur liberté. Mon Liban, c'est l'incarnation de l'espoir et l'espérance, c'est notre premier devoir. L'espoir. Dans ces temps d'horreur et de malheur, l'espoir est une source de bonheur. Il nous garde sur pied, nous empêche de sombrer. Nous menant vers l'avant, il nous va parfaitement. L'espoir est la lumière qui chasse la peur. Il est la lueur au milieu du malheur. Quand le monde me tourne le dos, il me réconforte en un seul mot. Il me procure la foi, il me procure la joie. C'est comme un nuage, c'est comme un mirage. Mal étant chassé, mal étant brisé, toujours à mes côtés, pour ne jamais abandonner. Un protecteur, une source de bonheur. L'espoir fleurira, l'espoir s'épanouira. Il sera toujours là et il brillera. L'espoir. L'espoir est comme un phare. Il n'arrête pas la tourmente, mais il guide toujours vers la bonne direction. Quand la vie dit « abandonne », l'espoir te dit encore une fois. L'espoir fait vivre. L'espoir, c'est croire en toi et ne jamais te résigner. Lueur d'espoir. Les chagrins, les malheurs, les adieux. Défi pour les audacieux et les pieux. Surmonter grâce à Dieu, souverain des cieux. Sourions à la vie, trions nos amis, et soyons meilleurs, pourvu que la vie nous salue d'ardeur. Fuyons le souci, oui à l'amusement. Fuyons la mélancolie, oui au ravissement. Après la nuit, le soleil rayonnant. Après la pluie, le beau temps. Atteindre mes rêves, chaque matin d'une vie.